kui lapsed magama paneme, siis ma kujutan juba väga hästi ette, kuidas ma Ivaniga siin terassi peal veini on. Mitte, et Sofia peaks sellest midagi teadma. Ja mitte, et tubli temad peaks sellest midagi teadma. Praegu on umbes 7 õhtul ja on nii soe, et eestlased läheksid ujuma. Mis on nii raske hästi käituda on? Jäi ta limpsi on ja liiga palju suhkur on. Kuidas maitseb? Munaga praetud sai. Ma ei taha! Muna! Aga mina okay, ei maitse! Muna ei söö! Siis on nii suured või? Mis see nimi on? Vaanitsa. Mis siin sees on? Miski... Valge juust. Valge juust. Ivan, mis see praad? Ma ei tea, mis on tehtunus. Ma ei tea, mis on kakasikus märgata. Ma praegu papa Natta juurde, kes on ilgelt vana. 90 midagi. Mom and aunt are making food for us. Aunt is using some kind of unique blender, which is, I think it is 50 years old. Vintage. Vintage, yes. And surprisingly, it's still working. Nagel is getting water from a bottle, which is 11.5 liters. Ma olen allikal. Thank you, Mom. You're welcome, Jonas. Mine ka proovin. Sohk! Sohk, sa üle pisti kate. Me oleme väga autentses panki ja söögikohas praegu. Ja. Ja mis sul selle rakiaga oli? Rakia on kohalik kange jook, 40 graadiline. Üks vend tellis rakia, läks sinna ja siis üks rakia. Ja siis see müüja omanik. Ütles okei, okay. Läks tei külmkapi üks lahti, võttis üks 2-liitrine mineraalvesi pudel. Kaustale kul. No nagu vein. Vein on ka Coca-Cola pudelites. Jah, sama oli. Jah. Nii suur creme brulee. Ma ütlesin praegu vanaisale, et ta tõi meile väikesed lusikad. Ma ütlesin, tead, mis selle jaoks on suuri lusikad vaja. Nagu väikeste lusikatega sai sööna see creme brulee eest läbi lihtsalt. Siin tundub nagu oleks rekka läinud kraavi suure arbuusi koormaga. Tegelikult kõik on väga kontrollial, kõik on normaalne. Lihtsalt, et eestlasele tundub see ülimalt ebanormaalne. Lähme arbuusid ostma. Mine teada juurde. See kõik kohp on siin täis arbuuse. Põõm, silaka, sekila, Joonas. Põõm, silaka, sekila, Jaan. Põõm, silaka, sekila, Emme. Minu Joonasu, minu Joonasu. Väga jaas. Minu Joonasu. Seal sa olid 2-aastane. Jah, ja siin oli 3-aastane, kus ma tegin esimese inimese ja päikese. Teile päikese oli alla kukkunud. Aha. Ja siis ma tegin vangla. Ja siis 4-aastane tegin mille päikese, kes naeratas kuu banaalipida. Ja siis maja, kelle tuleb palju tossu, siis teine see maja, kes tuleb veel rohkem tossu. Ja 10-aastane tegin selle suure tangi. Kuule, seda teed sein täis ju.